ta hmư̆ boh hiăp, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Kâo đŏk brơi ƀing ta amăng hră Êsai, črăn 41, jơlan 13. Yua kơ Kâo jing Yêhôwa Ơi Adai ih, Pô djă kơjăp tơngan hơnuă ih, laih anŭn pơhiăp hăng ih tui anai: Anăm huĭ ôh, Kâo Pô či djru ih. Sa rem ta dŏ be̱r. Blung hlâo kâo pơyơr tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing tha sang yang, sang adai phŭn ƀing ta. Laih anŭn kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Ta bơni kơ Ơi Adai, yăm mơguah anai ƀing ta pŏng tơlơi mơak hrŏm hơbĭt, ƀing ta kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt tui hăng akŏ hmâo čih laih pơ anăp ƀing ta, anŭn jing tơ Khua Yang mă tơngan. Ƀing ta hmâo hmư̆ tha sang yang Ama Khanh hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Markôs hmâo pă črăn. Črăn 1 mă mơ̆ng jơlan 30 truh kơ 31. Črăn 5 mă mơ̆ng jơlan 38 truh kơ 43. Črăn 9 mă mơ̆ng jơlan 22 truh kơ 26. Laih dơ̆ng črăn 9 mă mơ̆ng jơlan 17 truh kơ 27. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng hră Êsai, črăn 41, jơlan 13. Kâo đaŏ sĭt, tơlơi hơget ƀing ta hmâo hmư̆ tha sang yang Ama Khanh hmâo đŏk găn. Anai yơh jing tơlơi câu chuyện hmâo ră glaĭ, ƀu hmâo hling hlang kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ kâo đaŏ sĭt, tơdang ƀing ta đŏk găn tơlơi ră ruai tui anŭn, ƀing ta kơnơ̆ng thâo krăn bruă ngă amăng tơlơi ră anŭn đôč. Kiăng biă mă ƀing ta lăng ƀuh amăng dôm tơlơi ƀing ta hmư̆ anŭn, tơlơi hơget ƀing ta kiăng kơ hrăm mă. Hmâo pă wơ̆t Khua Yang Yêsu mă tơngan, hmâo čih pioh glaĭ amăng hră Markôs anai. Tal sa, Khua Yang Yêsu mă tơngan, anŭn jing tơhmua Pêtrôs. Tal dua, Khua Yang Yêsu mă tơngan ană đah kơmơi Jairus. Tal klâo, Khua Yang Yêsu mă tơngan mơnuih bum pơ plơi Bêtsaida. Tal pă, Khua Yang Yêsu mă tơngan sa čô čơđai đah rơkơi yang sat ngă. Amăng črăn 5 anai, ƀing ta hmư̆ tha sang yang Ama Khanh đŏk yua kơ čih tơwơl. Mă mơ̆ng jơlan 28, ƀu djơ̆ ôh, mă mơ̆ng jơlan 38 truh kơ 43. Ră nao kơ ană đah kơmơi Jairus. Anai jing pă mơta ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt amăng yăm mơguah anai. Ta nao mrô sa, anŭn jing Khua Yang mă tơngan tơhmua đah kơmơi Simôn, kiăng laĭ Pêtrôs. Kâo kiăng kơ pơanăn amăng anai, anŭn jing tơtư̆ tơngan. Tơlơi hiăp Yuan laĭ run tay. Markôs črăn 1, črăn 31 hmâo čih tui anai: Yêsu nao giăm, mă tơngan gơ̆ hăng rŭ tơgŭ, tơlơi pơgrŭn gơ̆ suaih mơtam, laih anŭn gơ̆ čơdơ̆ng buih bruă kơ gơñu. Ơ phung sang Ơi Adai, bệnh rét, ƀôdah sốt rét, tơlơi Jrai ƀing ta juăt laĭ anŭn jing ruă pơgrŭn. Tơlơi ruă anai ñu phổ biến biă mă amăng rơnŭk anŭn. Pơrơnik ñu amăng khu vực Kapernum anai. Tơdang sa čô mơnuih ñu pơgrŭn amăng drơi jăn ñu hiư̆m pă. Năng ai ƀing ta rĭm čô ta leng kơ mưn laih kơ tơlơi anai. Tơdang ƀing ta pơgrŭn, drơi jăn ƀing ta ñu pơiă kơtang, ƀôdah ñu rơŏt, Ngă brơi abih drơi jăn ƀing ta ñu tơtư̆. Anŭn yơh kâo kiăng kơ pơanăn amăng anai. Tơtư̆ tơngan. Tơhmua Pêtrôs hlak dŏ đih amăng sưng yua kơ ruă pơgrŭn. Ruă pơgrŭn yơh tơngan ñu tơtư̆, drơi jăn ñu tơtư̆. Ñu kiăng biă mă, kiăng kơ ngă bruă anai, ngă bruă adih, mă tơlơi anai, mă tơlơi adih, samơ̆ ƀu dưi ôh. Truh kơ Khua Yang Yêsu nao čuă ngui ñu, ñu kiăng biă mă, tơgŭ, jum Khua Yang Yêsu, djru bruă brơi kơ Khua Yang Yêsu, samơ̆ ƀu dưi ôh. Yua kơ drơi jăn ñu hlak dŏ tơtư̆ yua kơ tơlơi pơgrŭn. Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan tơhmua Pêtrôs anai. Bơni kơ Khua Yang Yêsu yom pơphan biă mă. Tơngan hlak dŏ tơtư̆ tui anŭn. Tơl Khua Yang Yêsu mă tơngan ñu, Khua Yang Yêsu rŭ tơgŭ ñu. Pô mơyang dưi suaih tơlơi ruă, pô mơyang glăm abih bang tơlơi ruă nuă ƀing ta, hmâo mă tơngan tơdu. Anŭn jing tơhmua Pêtrôs. Tơtư̆ tơngan, ƀu dưi ngă bruă hơget ôh. Jing hĭ tơngan, djru bruă Khua Yang. Hlơi amăng rĭm čô ƀing ta ră anai hlak dŏ tơtư̆ tơngan, ƀu dưi ngă sa bruă hơget ôh. Lăng ta pô, anŭn yơh bất lực, ƀu hmâo pran tang. Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta, jing tơngan tơtư̆, jing hĭ tơngan djru bruă Khua Yang ƀing ta. Tal dua, Khua Yang mă tơngan ană đah kơmơi Jairus. Kâo či pơanăn kơ tal dua anai anŭn jing klaih tơngan. Boh hiăp Yuan laĭ xuôi tay. Markôs črăn 5, mă mơ̆ng črăn 41 truh kơ 42 hmâo laĭ tui anai: Yêsu mă tơngan ñu hăng laĭ kơ gơ̆: Talitha kum, kiăng laĭ: Ơ dra anet, Kâo pơđar kơ ih, tơgŭ bĕ. Tañ tăm đah kơmơi anet anŭn tơgŭ hăng rơbat nao. Ană đah kơmơi Jairus anai djai laih. Tơlơi djai, ƀơi mông ƀing ta djai, arăng juăt laĭ, amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ, nhắm mắt xuôi tay. Arăng hmâo pŏk lơi drơi jăn ană đah kơmơi Jairus anai, kiăng kơ nao dơr hĭ ñu. Tơngan pô anai ñu rơŏt laih. Yua kơ tơlơi hơdip ƀu hmâo dơ̆ng tah amăng pô anŭn. Markôs črăn 5, črăn 35 laĭ: Hơdôm čô mơnuih mơ̆ng sang Jairus laĭ hăng Jairus hiư̆m pă: Ană đah kơmơi ih djai laih, hơget yom ngă gleh nai dơ̆ng? Ta hluh hiư̆m pă kơ boh hiăp anai? Ƀing mơnuih anai ñu laĭ: Ơ Jairus, ană ih djai laih. Wơ̆t dah Yang Yêsu, wơ̆t dah Yêsu dưi nao truh pơ sang ih, ƀu dưi ngă sa mta bruă hơget dơ̆ng tah. Anai yơh jing lu mơnuih laĭ hăng Jairu. Tơngan ană mơnuih hmâo păl hĭ drơi jăn ană đah kơmơi Jairus anai, kiăng kơ ba nao pơsat dih. Mơta pô anai pĭt laih. Tơngan pô anai ñu klaih laih laih, ƀu dưi djă gơnam hơget ôh, ƀu dưi mă bruă dơ̆ng tah, yua kơ djai laih. Tơngan jing pô khăp hơeng, anŭn jing ama pô đah kơmơi anai. Năng ai hnal tuč, mă tơngan ană ñu, hlâo kơ arăng či ba ană ñu pơsat kiăng kơ dơr hĭ. Samơ̆ ta bơni kơ Khua Yang Yêsu yom pơphan biă mă. Tơngan Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan pô djai anai. Ƀơi mông anŭn tăm yơh, tơngan pô anai ñu pơđao glaĭ, ñu hmâo tơlơi hơdip glaĭ. Pô ană đah kơmơi Jairus anai ƀă, ñu tơgŭ hăng ñu tơpă. Tơngan mơyang djai dưi đuaĭ thĕng, yua kơ tơngan pô hmâo tơlơi dưi djă, arăng iâu chìa khóa tơlơi djai hăng war apui hmâo mă laih tơngan pô djai anai. Anŭn yơh ƀing ta ƀuh mơ̆ng tơngan arăng iâu ƀu dưi ngă sa mta bruă hơget tah, ƀu hmâo tơlơi čang rơmang dơ̆ng tah, bơni kơ Khua Yang Yêsu yom pơphan biă mă. Tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan, abih bang tơlơi anŭn dưi pơplih hĭ. Amăng tơlơi hơdip tơnap tap, gleh glan, amăng rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, hlơi amăng ƀing ta dưi găn kơ tơlơi gleh glan tơnap tap anai, truh kơ ƀing ta lu wơ̆t pơmĭn: Ơ, kâo klaih tơngan laih, kâo ƀu anăm mă bruă dơ̆ng tah. Hmâo mơ̆ amăng rĭm čô ƀing ta găn kơ tơlơi tơnap tap amăng sang anŏ? Hmâo lu mơnuih ñu laĭ: Klih yua bruă ngă anŭn ñu ƀu anăm dơ̆ng tah ngă. Ƀôdah tơlơi ruă amăng drơi jăn ñu nao pơkra nanao, samơ̆ ƀu dưi suaih ôh. Lu mơnuih ñu laĭ hiư̆m pă? Tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ muốn buông xuôi tất cả. Ƀu kiăng kơ tiếp tục hơdip dơ̆ng tah. Anŭn yơh ơ phung sang Ơi Adai, tơ Khua Yang mă tơngan ƀing ta, wơ̆t tah ƀing ta klaih laih laih, wơ̆t tah mơta ƀing ta pĭt laih, samơ̆ tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta, abih bang tơlơi anŭn dưi pơplih. Tal klâo dơ̆ng, Khua Yang mă tơngan mơnuih bum amăng plei Bêtsaida. Khua Yang Yêsu mă tơngan mơnuih bum pơ plei Bêtsaida. Kâo či pơanăn tal klâo anai, anŭn jing pŏk tơngan. Năng ai ƀing ta hmư̆ boh hiăp pŏk tơngan anai, ƀing ta ƀu hluh ôh. Lu wơ̆t ƀing ta pơhiăp amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ bó tay. Bó tay hrup hăng dua gah tơngan ƀing ta anai. Tơdang joh kơ anai, joh kơ anai, arăng pŏk hĭ ñu, sĭt yơh ƀing ta ƀu dưi ngă sa bruă hơget ôh. Markôs črăn 8 jơlan 23 hmâo čih: Yêsu djă tơngan pô bum anŭn, ba gơ̆ pơ gah rơngiao plei. Laih anŭn tơ ñu kơčuh ia bah ƀơi mơta gơ̆, hăng ah tơngan ƀơi ñu, ñu tơña gơ̆: Ih ƀuh mơnơ̆ng hơget mơ̆? Bum dưi rơđah. Anŭn jing sa bruă ta čơt laĭ bó tay. Klih yua hơget ƀing ta yua boh hiăp pŏk tơngan anai? Yua kơ tơlơi bum anai, lu wơ̆t ƀing nai ia jrao, ƀing ta kiăng kơ nao pơkra tơlơi ruă ƀing ta, tơdang rơgao kơ tơlơi gơñu dưi pơsuaih, gơñu laĭ hiư̆m pă? Gơmơi dưi ngă abih khả năng ƀing gơmơi laih. Ră anai hiư̆m pă? Kiăng laĭ gơmơi pŏk tơngan, kiăng laĭ kơ bó tay. Yôhan črăn 9 jơlan 32 laĭ hiư̆m pă? Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hmâo lŏn tơnah, arăng ka hmư̆ ôh kơ sa čô mơnuih dưi pơsuaih mơta mơnuih bum mơ̆ng hrơi amĭ tơkeng. Kiăng laĭ pô anai bum mơta mă mơ̆ng hrơi amĭ ñu tơkeng. Klih anŭn yơh, ƀu hmâo pô hlơi ôh dưi pơsuaih kơ tơlơi bum mơta anai. Anŭn yơh ta ră, bum mơta jing bruă ană mơnuih ƀing ta pŏk tơngan, ƀu dưi suaih ôh. Tơngan pô bum anai nanao rơwa amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơngan pô bum anai nanao djă gai, ƀôdah djă than kơyâo. Tơdang kiăng kơ dưi nao pơ anih anai, pơ anih adih, či hmâo sa čô dưi ƀing ta. Rơnŭk anŭn, hlơi pô bum arăng mă sa ƀĕ gai, brơi ñu djă pơanăp ƀôdah djă gah klon. Laih anŭn tui kơ sa čô mơnuih, tơdang ñu kiăng nao pơ anih anai, pơ anih adih. Anŭn yơh kiăng laĭ, pô bum anai nanao tơngan ñu rơwa amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Samơ̆ tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan ñu hiư̆m pă? Khua Yang Yêsu khăp biă mă kơ bơbum anai. Khua Yang Yêsu mă tơngan bơbum anai. Khua Yang Yêsu khăp ñu. Khua Yang Yêsu pơyom ñu. Khua Yang Yêsu kiăng dŏ jĕ ñu. Anŭn yơh hră tơlơi pơhiăp hmâo čih glaĭ. Khua Yang Yêsu dui pô anai nao gah rơngiao plơi. Kiăng laĭ Khua Yang Yêsu kiăng kơ hmâo mơnit mông hơjăn ñu hăng pô bum anŭn. Hlâo adih, pô bum anai hmâo lu tơngan arăng mă tơngan ñu, dui ba ñu, samơ̆ pô bum anai dŏ hơnơ̆ng bum đôč. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi suaih. Samơ̆ ră anai, pô hmâo tơlơi dưi anai mă tơngan kơ pô anai hiư̆m pă? Abih bang tơlơi kơnăm mơmŏt amăng tơlơi hơdip pô bum anai dưi giải quyết abih bang. Mơta ñu dưi rơđah. Tơngan ñu kiăng laĭ bó tay anŭn jing hĭ tơngan, pŏh tơngan amăng tơlơi mơak. Pŏh tơngan amăng tơlơi ruă nuă, tơlơi tơnap tap, jing hĭ tơngan, pŏh tơngan amăng tơlơi mơak. Ơ phung sang Ơi Adai, amăng tơlơi hơdip gleh glan tơnap tap hrup anai, hmâo hlơi amăng ƀing ta dưi bưp găn laih kơ tơlơi gleh glan hrup anai? Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta, dui ba ƀing ta pŏh tơngan amăng tơlơi gleh tơnap, jing hĭ pŏh tơngan amăng tơlơi hơ̆k mơak. Tal pă, anŭn jing Khua Yang mă tơngan čơđai đah rơkơi yang sat ngă. Kâo či pơanăn amăng anai anŭn jing hloh tơngan, ƀôdah rơgao tơngan. Amăng tơlơi pơhiăp Yuan ñu laĭ quá tay. Khua Yang Yêsu mă tơngan pô čơđai yang sat ngă anai. Markôs črăn 9 jơlan 27. Samơ̆ Yêsu mă tơngan ñu hăng rŭ đĭ, laih anŭn gơ̆ tơgŭ. Amăng trường hợp anai, ƀing ta dưi laĭ, yang sat hmâo ngă sat ñu, ngă tơnap ñu hloh tơngan. Pô ama anai, ñu kơnơ̆ng hmâo sa čô ană anai đôč. Tui hăng hră Luk črăn 9 jơlan 38, laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta kơ tơlơi anŭn. Tơdang ñu hmâo dua čô ană, klâo čô ană, năng ai ñu tơlơi tơnap tap ñu ƀiă đơi mơ̆n. Yua kơ pô ama anai ñu kơnơ̆ng hmâo sa čô ană đah rơkơi ñu anai đôč. Ană đah rơkơi anai, yang sat kơmlô hăng yang sat tơngil ngă ñu. Yang sat kơmlô hăng yang sat tơngil ngă pô čơđai anai. Kiăng laĭ, pô čơđai anai, ñu ƀu thâo hiăp sa tơlơi hiăp hơget ôh. Laih anŭn ñu ƀu thâo hmư̆ sa mơta tơlơi hơget ôh. Amăng tơlơi hơdip tơ̆ng krah kơ dua ama ană ñu rĭm hrơi. Ană ñu kiăng hiăp ama ñu. Anŭn jing sa tơlơi tơnap. Ama ñu kiăng kơ hiăp ană ñu, ană ñu ƀu thâo hmư̆ ôh. Lu wơ̆t ƀing ta mưn glaĭ hlăk ƀing ta hmâo ană dŏ pơteo. Tơdang ñu ruă thâo, tơdang ñu hia thâo. Ô, ñu ngă brơi ƀing ta ruă pran jua biă mă. Yua kơ ƀing ta ƀu thâo ôh, ană ƀing ta ñu ruă hơget. Tơdang ñu thâo hiăp năng ai ñu ƀuñ hloh. Tơdah ñu hia, tơña ñu, ih ruă hơget? Ô, ñu laĭ kâo ruă akŏ thâo, ruă tơkai thâo, ta blơi jrao ñu ƀuñ. Pô čơđai anai kar kaĭ mơ̆n. Yang sat kơmlô, yang sat tơngil ngă ñu anŭn jing sa tơlơi tơnap biă mă. Lu wơ̆t yang sat mŭt amăng ñu, ngă brơi kơ čơđai anai hiư̆m pă, pơrơbuh ñu ƀơi lŏn. Ka abih ôh, yang sat ngă ñu ƀlĕ pơrơboh ia bah dơ̆ng. Abih ka? Ka abih mơ̆n, yang sat ngă čơđai anai hiư̆m pă, kĕ tơgơi, ngă brơi drơi jăn ñu arăng khăng hĭ. Lu wơ̆t yang sat kiăng kơ mă glŏm ñu ƀơi ia hăng apui kiăng kơ ñu djai. Markôs črăn 9 črăn 20 pơthâo ƀing ta tơlơi hơget dơ̆ng. Yang sat prah rơbuh čơđai anai ƀơi lŏn. Ta ƀuh sa čô mơnuih yang sat ngă ñu pap drap biă mă. Luk črăn 9 črăn 39 pơthâo kơ ƀing ta. Drơi jăn pô yang sat ngă anŭn rơka kĕč laih anŭn gri grañ biă mă. Kiăng laĭ, yang sat, ñu ngă sat, ñu ngă răm, ñu ngă gleh tơnap čơđai tui anŭn. Pap biă mă kơ pô čơđai anai. Pap biă mă kơ ama ñu. Samơ̆ ta bơni kơ Khua Yang Yêsu. Tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan pô čơđai anai hiư̆m pă? Tơ Khua Yang Yêsu rŭ tơgŭ pô čơđai anai hiư̆m pă? Čơđai anai ñu tơgŭ. Yang sat tơbiă đuaĭ mơ̆ng pô čơđai anai. Laih dơ̆ng čơđai anai hơdip hơđơ̆ng rơnŭk rơnua hrŏm hơbĭt hăng ama ñu. Yang sat ñu kiăng kơ tŭ juă ƀing ta, kiăng kơ ngă sat ƀing ta, kiăng kơ ngă răm ƀing ta, kiăng kơ mă ƀing ta glŏm ƀơi war apui, djai hrŏm hơbĭt ñu hlŏng lar amăng anih anŭn. Ñu kiăng kơ ngă răm ngă sat ƀing ta, čang jai ƀing ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai dơ̆ng. Bơni kơ Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan ƀing ta. Khua Yang Yêsu rŭ pơdơ̆ng ƀing ta. Rŭ dơ̆ng ƀing ta truh pơ plei hiam, jing anih ƀing ta či hơdip hrŏm hơbĭt Khua Yang Yêsu hlŏng lar anŭn. Ơ phung sang Ơi Adai, hmâo lu tơlơi hơdip dưi găn kơ tơlơi gleh tơnap yang sat ngă. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai, lu ƀing ayŏng adơi ƀing ta dưi klaih rơngai mơ̆ng tơlơi dưi kơnăm mơmŏt yang sat ngă. Yua kơ Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan gơñu. Khua Yang Yêsu hmâo rŭ dơ̆ng gơñu. Tơ Khua Yang Yêsu rŭ dơ̆ng, ƀing ta dưi pơplih abih bang. Yua hơget ƀing ta khĭn laĭ tui anŭn? Tơngan Khua Yang Yêsu yua hơget hmâo tơlơi dưi? Amăng hră Yôhan črăn 13, črăn 3 hmâo laĭ hiư̆m pă? Ơi Adai hmâo pơjao brơi abih bang tơlơi dưi brơi kơ Khua Yang Yêsu. Mathiơ črăn 28, črăn 18 ăt hmâo laĭ mơ̆n. Tơngan Khua Yang Yêsu hiư̆m pă dơ̆ng? Abih bang tơlơi dưi amăng adai adih, laih anŭn ƀơi lŏn tơnah hmâo jao brơi laih kơ Kâo. Tơngan Khua Yang Yêsu hiư̆m pă dơ̆ng? Tơngan Khua Yang Yêsu hmâo yâo kơđĭn arăng pơ̆ng yua kơ khăp ƀing ta, kiăng djai pơala brơi kơ ƀing ta ƀơi kơyâo bơrkal. Tơngan Khua Yang Yêsu hiư̆m pă dơ̆ng? Êsai črăn 49, črăn 16 hmâo laĭ: Anai nê, Kâo hmâo treh kač ih amăng plă tơngan Kâo. Ƀơi plă tơngan Khua Yang Yêsu hmâo trĕč anăn kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơngan Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan rĭm čô ƀing ta. Hmâo tơlơi hơget dơ̆ng, rơnŭk rơnua hloh, mơyun hiam hloh dơ̆ng. Bơni kơ Khua Yang Yêsu yom pơphan biă mă. Rơkâo Khua Yang Yêsu mă tơngan kơ rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ tơdah tơngan ƀing ta dŏ gri grañ, dŏ ngă soh, tơlơi anŭn či ba glaĭ tơlơi hơget kơ rĭm čô ƀing ta? Tơdah tơngan ƀing ta dŏ gri grañ, Khua Yang Yêsu ƀu či mă tơngan ƀing ta ôh. Yakơ črăn 4, črăn 8 hmâo laĭ hiư̆m pă? Ơ ƀing mơnuih soh, pơrơgoh bĕ tơngan ƀing gih. Laih dơ̆ng amăng hră Hêbrơ črăn 12, črăn 12 hmâo laĭ dơ̆ng: Yơr bĕ tơngan tơdu ƀing gih. Tơdah tơngan ƀing ta dưi rơgoh, wơ̆t dah tơngan ƀing ta tơdu dŏ pă, ƀing ta yơr tơngan tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta. Abih bang tơlơi anŭn jing hĭ tơlơi mơyun. Abih bang tơlơi anŭn jing hĭ tơlơi pơplih. Yăm mơguah anai, čang rơmang rĭm čô ƀing ta rơkâo Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta. Ơ phung sang rai, hmâo sa čô anăn ñu Thomas Dorsey. Ñu jing nhạc sĩ tài năng. Amăng 22 thŭn, pô anai ñu, tơlơi hơdip ñu hmâo bưp Khua Yang Yêsu. Tơlơi anŭn yơh ñu kiăng kơ pơyơr tơlơi hơdip ñu mă bruă Khua Yang Yêsu, mă bruă Ơi Adai. Bơrnik ñu gah lĩnh vực âm nhạc. Ñu hmâo sa čô bơnai phrâo pơdŏ đôč. Laih amăng anŭn mơ̆n, bơnai ñu čơdơ̆ng tơkeng ană đah rơkơi tal blung dua gơñu. Amăng sa hrơi, klih yua kơ hmâo sa anih pơ čar Saint Louis, hmâo tơlơi pơjơnum pơrâo. Yua kơ bruă Dorsey anai, ñu đảm trách gah âm nhạc thờ phượng. Laih anŭn yơh ñu rơmet sum ao ñu nao tham gia kơ tơlơi pơjơnum, tơlơi pơrâo anŭn. Amăng anŭn arăng pơthâo brơi kơ Dorsey, bơnai ñu djai tui klon kơ tơkeng ană đah rơkơi ñu. Ƀơi mông anŭn tăm yơh ñu wơ̆t glaĭ pơ sang ñu. Tơl truh pơ sang ñu, hmâo sa tơlơi truh prŏng dơ̆ng. Ană đah rơkơi phrâo tơkeng anŭn ăt djai tŏ tui mơ̆n. Dorsey ñu mŭ ñu dơr ană ñu hăng bơnai ñu sa boh bong. Giŏng anŭn ñu hơdip dŏp hơjăn pô ñu lu hrơi hăng pran jua arăng iâu čah čơlah abih wơ̆t. Yua kơ tơlơi truh ƀơi ñu kơtraŏ đơi tui anŭn. Klih anŭn yơh, ñu pơmĭn Ơi Adai lui raih ñu wơ̆t. Ñu ƀu kiăng kơ wơ̆t glaĭ kiăng kơ mă bruă Ơi Adai dơ̆ng tah. Ñu kiăng kơ pơkơdŭn glaĭ, lui abih bang lịch ñu kiăng kơ nao công tác anŭn. Ñu kiăng kơ hơdip sa čô mơnuih arăng iâu bình thường. Tơl hmâo sa hrơi, klih yua kơtraŏ đơi amăng drơi jăn ñu, găn kơ tơlơi gleh tơnap hrup anŭn. Ñu iâu laĭ kơtang hăng Ơi Adai. Ñu laĭ: Ơ Khua Yang, rơkâo Ih mă tơngan kâo, hlak kâo dŏ găn tơlơi lông lăng kơtraŏ hrup anai. Ƀơi mông anŭn tăm yơh, ñu mưn hrup hăng Khua Yang Yêsu hmâo mă tơngan ñu. Ƀơi mông anŭn tăm yơh, pran jua ñu bŏ tơlơi mơak, bŏ tơlơi hơđơ̆ng, ñu rơbat nao pơ sa boh piano, ñu sáng tác sa tơlơi adoh. Akŏ tơlơi adoh anŭn jing, amăng tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ: Chúa yêu quý, xin nắm tay con. Chúa yêu quý, xin nắm tay con. Amăng tơlơi hiăp čar arăng ñu laĭ: Precious Lord, take my hand. Tơdang ƀing ta, hlơi ƀing ta hlak ai, ƀing ta lăng amăng YouTube, ƀing ta hmư̆ tơlơi adoh anai, cảm động biă mă. Hlâo kơ ƀing ta jơnum, kâo kiăng kơ mă lŏn ăt hmâo pŏk ƀai anai. Tơdang ta hmư̆ nao hmư̆ rai, tơlơi adoh anŭn ñu mŭt amăng pran jua ƀing ta yom biă mă yơh. Anai yơh jing sa tơlơi adoh kiăng kơ pơalum kơ pô hmâo tơlơi tơnap tap truh ñu. Dorsey hmâo ngă pơhrŏ hĭ tơlơi rơngot hning ñu, găn mơ̆ng tơlơi pap Ơi Adai brơi ñu sa tơlơi adoh anŭn. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ sang Ơi Adai ƀing ta, găn kơ ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp amăng yam mơguah anai. Tơ Khua Yang Yêsu mă tơngan, abih bang tơlơi anŭn jing hĭ tơlơi mơyun, Abih bang tơlơi anŭn jing tơlơi pơplih kơ phrâo. Hlơi amăng ƀing ta hlak dŏ tơtư̆ tơngan, ƀu dưi mă bruă sa mơta tơlơi hơget ôh, hrup hăng tơma Pêtrôs anai. Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta. Kiăng kơ tơngan ƀing ta anŭn, sa tơngan tơtư̆ jing hĭ tơngan mă bruă Khua Yang. Hlơi amăng ƀing ta pĭt mơta laih, kiăng kơ lui, klaih lui tơngan ƀing ta. Ƀu kiăng kơ mă bruă anai, mă bruă adih, klih yua kơ tơlơi truh, tơlơi gleh tơnap sang anŏ ƀing ta. Hrup hăng pô ană đah kơmơi Jairus găn kơ tơlơi djai. Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta. Abih bang tơlơi anŭn jing kơ phrâo. Abih bang tơlơi anŭn jing sa bruă ngă hling hlang amăng sang anŏ ƀing ta. Hlơi amăng ƀing ta hlak dŏ amăng tình trạng kiăng laĭ pŏk tơngan. Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu, ƀing ta či hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo. Ƀing ta či hmâo tơlơi mơyun. Hlơi amăng ƀing ta hlak dŏ găn tơlơi truh yang sat, ngă sat, ngă răm, kiăng kơ pơčah sang anŏ ƀing ta. Rơkâo bĕ Khua Yang Yêsu mă tơngan ƀing ta. Ƀing ta či mơ̆n ƀuh tơlơi mơyun hiam Khua Yang Yêsu amăng tơlơi hơdip sang anŏ ƀing ta. Rơkâo kơ Ơi Adai pô yua kơ boh pơhiăp Ñu, kiăng kơ pơalum ƀing ta, kiăng kơ rŭ dơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta. Pơdah ƀing ta dưi găn kơ tơlơi truh, tơlơi gleh glan tơnap tap hiư̆m pă. Hlâo ƀing ta jưh, kâo kiăng kơ ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt kâo, đŏk glaĭ amăng akŏ jơlan phŭn, Êsai črăn 41, jơlan 13. Hrŏm hơbĭt ƀing ta đŏk. Yua kơ Kâo jing Yêhôwa Ơi Adai ih, Pô djă kơjăp tơngan hơnuă ih, laih anŭn pơhiăp hăng ih tui anai: Anăm huĭ ôh, Kâo pô či djru ih. Amen.